APHLC asong pen mass joining kam 6 awareness amei kangni pon lakhain koira phone nilip constituency ke parlo mera bheti pathu aklamalong phaikuni ni phaikri sierni APHLC asong atum pen mass joining kam 6 awareness ajai make deng pon bangsolong aluhia man pen APHLC tiripia me phuje aikathar rajesh tiso VPCC samson teron law secretary CC pen chinglok penang an ke theke ding at la pen APHLC aklem bang atum chitong dun rinti sonsi BJP pen don plikebra hini NDF pen doning koira si Congress pen don sirkep lason si kadu kawe don proxy kebra ke thomadon atum methang asong chi osi APHLC asong long chi pok dun rinti mielong aron mate lo alam bongo sena la pen 6 shidolan parta article 244 a aputha grada to apan klar dak la pen jumisen alam than ponse me mesen pen pachun pon chuki hola pen amir son terang nang ki pale birta malong news kar biang long bangke pinan ke kahurisai ason sidolo la bang so puthak nang litum pen bangke ko pisi kipudun kang tung ni litung ipudun kang tung ke la hello alang litung la kam ke claim bom tu ajaha ke ningkan crypto ningkan proxy la an si kam claim tang lo arona tengke arona ten ningkan crypto ningkan proxy di arona tengke ningkan krihini aphilote departmental action ta en long le arona teng service rule do lake ningkan krihini aphike akai no ko pine chok chedet pusita lake departmental action and longli is lalo ison la pen show cause notice ki PG pulote hala appointing authority aphansi show cause notice ki ko matsi ka appoint lo mahala aphansi show cause notice pinagi show cause notice period nangi pulotante non ke appointing authority pulotante council ke forest department ke komalo ne EM lo ne CM lo ne along sidu hala bang so CM lo ne EM long lo ne sido non show cause notice pi pulote halabang suhut ko madma CM ko madma EM hala phansi forest department in charge hala phansi show cause notice pinangji lake la non kame tembo matum hange pinang lelo alang litum hange bang kam pilo lo join dun lo lake la alang litum hange alang litum leke chokche ka lidet lo kente lake hala kai point atum si ke chokche lo ke ante jong si chokche pulo tangte akon ni liga matha tenge ke point da point da la ta non ke chokche pu un elo lake pu an bang ke claim tang api la pen karbia tum si ada ke ong inglong so tum si ke ong lande non si ko so cos notice ki PG tang ho pulo te la ke chokche lo ange aja tum putulo CM ta pu si pu porikha pi en posita pe pass to edg pu si pu pe pass to edg bole da porikha da en kam velu lagi venture school than ba tum bang bai no long le ta chikloyon thomyon pidolo plus so puthak nang tum dormaha ke long le lage forest department chot kali lage education department dumta long le la akraprek department dumta dormaha long le athemal da dormaha ke PG paisa ke alang litum chodet loke la CMEM tum si MLA minister tum si cholap lo chief minister tum si cholap lo lage la si non dormaha PG puta paisa vedet lo lage pini nang tum along APHLC along nang chipa okdun bang ko ando lo pen ko PPA party pen sin chipa okdun la pini dak nang join dun ke hala aprang independent along ke claim dun na tum la pen BJP ong nai lo pini na join dun pen congress atu pini na join dun la pen VDC chairman la alang ke BJP lo alang li amata dak nang join dun lo kado ve 73 proxy kepra ke thom a family tum nang join dun dela anut po bangli anut abangali a family bangsi a hem tun bangsi proxy kepra ke thom nilitum APHLC long pini nang join dun lo dak merah beti congress atu malong amen klangkle de jimene nilitum ka align dun ba ka chingki dun ba nilitum panang hang e congress nang hang kali india potum asinang hang lagi la po se ha india tu po tum long do he congress tum long ke nilitum avi la tu ke litum kelang bom lake malong news 24/7 hampang aparman klar da kabirta